Habibi, uroe nyoe gata jak beuet. Ya. Tapi na syarat. 20 thon han jeuet woe keunoe u rumoh seulama Allah geubi seuhat lôn. 20 thon. Meuteukui aneuk, aneuk miet. 20 thon han jeuet woe u rumoh meuteukui. Dibeuet muka sigoe. Gét Abon, insya Allah. Dan yang kami hormati gurée-gurée, bapak-bapak, unsur kabupaten, dan panitia nyang kana di hadapan nyang duek dikeue geutanyoe bersama. Hana tuwoe cit mengucapkan kepada seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu, pemuda-pemudi, inong, agam, ubit, rayeuk, tuha, muda, dan ngon-ngon lôn tuan nyang na disinoe, karena ngon lôn tuan ilôn awai dilée na di Blang Bladeh Siat sekitar thon 93, 94, 95, 96, hampir 97. Nyoe meunyoe geuyue peugah, nyoe singkat mantong, meunyoe geuyue peugah cerita keu aneuk, hana kutu'oh peugah. Ya, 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 abang peugah mantong. Hana kutu'oh peugah. Cuma kiban tapeugah. Aneuk lôn ubit, ayah jih pih ubit. Ilôn hana carông, rancana adat jeuet geucarông aneuk. Tamat watée sikula SD klah 4 aneuk lôn tuan Habibi nyoe, masanya ban-ban teubiet HP daun. HP daun keunan salah. Kemudian Habibi meminta bak lôn, "Abon, tulông bloe HP daun saboh." Lôn bloe, han salah lôn, yum watée nyan 2 juta. 2 juta kalau hana salah. 3 minggu lôn jok bak aneuk. Dijak sikula, "Padum ponten uroe nyoe, Abang?" 90. Singoh beungoh lôn tanyong lom, "Padum ponten uroe nyoe, Abang?" 80. Lusa 75, sigoe-goe 80, 65. Akhirnya lôn tanyong, "Hai neuk, peue peureulée keu HP, peue peureulée keu ileumé, peue peureulée keu jeuet teungoh, peue peureulée keu hana jeuet?" Keu meunan, Abon, uroe nyoe tajak peubloe HP tanyoe bak toko. Beudôh jak dua-dua peubloe HP bak toko, bunoe yum 2 juta, ka payah peubloe lé 1 juta 200, gadôh péng lôn padum tu. Nyoe permintaan jih. Karena lôn peugah, meunyoe ngon HP nyoe han mungkin akan na kemenangan kemudian hari. Apa? Yang kedua, lôn tamat SD aneuk lôn tuan Habibi, nyoe geuyue kisah oleh syedara ulôn tuan Pak Zubir Katon Beri bangon kan. Lagée nyan tamat SD lôn usah. Habibi, uroe nyoe gata jak beuet. Ya. Tapi na syarat. 20 thon han jeuet woe keunoe u rumoh seulama Allah geubi seuhat lôn. 20 thon. Meuteukui aneuk, aneuk miet. 20 thon han jeuet woe u rumoh meuteukui. Dibeuet muka sigoe. Gét Abon, insya Allah. Ya, makanya woe kali nyoe kon lôn puwoe. Dipuwoe oleh Bupati Aceh Barat. Ilôn hana rancana puwoe, lagée nyan keumeunangan ka bak aneuk, gata singoh beungoh beurangkat u Yaman. Tapi bupati tukang puwoe hana pat peugah. Ternyata beutôi lagée lôn peugah, di rumoh sendiri poh 8, poh 10 uroe Rabu troh rumoh, poh 7 beungoh uroe Kamis beurangkat sampai inoe. Kiban hi rumoh hana woe. Aneuk hana muphom lé ngon syedara hana lé. Ya, mungkin nyang keu nyan hajat lom bunoe 20 thon hajat woe rumoh kan nyoe nyan. Nyan na. Ma adak jeuet lôn lakée kepada bapak-bapak, ibu-ibu, syedara banmandum dan gurée-gurée lôn banmandum dan ngon-ngon lôn di sinoe. Neutulông meudoa keu aneuk lôn tuan nyoe adak jeuet beuseumpurna 4 thon teuk di luwa. Nyang ka berjalan 16 thon, 4 thon teuk di luwa. Nyoe neutulông meudoa sigoe. Neutem meudoa? Alhamdulillah. Deungon doa ureuëng nyoe, mudah-mudahan terima kasih that sehingga aneuk lôn tuan nyoe deungon doa abu-abu banmandum seluruh Aceh dan seluruh pimpinan dayah nyang na di Aceh, mudah-mudahan geutanyoe meunyoe beurokon talakée beumeuhasé uroe nyoe, insya Allah ka. Alhamdulillah.